Үтүө киһинэн, үтүө киһинэн күндү доҕоттор, дьэ билигин буоллаҕына биһиги икки үчүгэй ба мастердан бойдары көрүөхпүт. Оттон үчүгэйин куһаҕанын эһиги бэҕэт видео анныгар суруйуоххут, санааҕытын, хайдах дии санаатыгыт, ханна сыыспыппын, ханна өссө үчүгэйдик тугу эрэ хатанарар дуу, хатаммат дуу, что там так или что там не так. Ну, вы же аналитики, да? Два, икки прем танкаларга Шкода Т-56 уонна Т-44 100 Ростелеком. Инньэ гынан Ростикка уонна Шкода Т-56-ка икки мастерной бою көрдөрүөхпүт, но сразу тэбин итоги боев нету, потому что туох-туохтаабытым биир бойбун буолла бээһэн оҥорбутум, биир бойбун үллэрээ күн оҥорбутум уонна реплейбар, к сожалению, там, бли, победа, оннук маннык туохтара надписьтара суох. Но что есть, то есть. Просто посмотрим, как можно играть и так далее, и так далее. Дьэ күндү доҕоттор, бастакы бойбут саҕаланна, бастакы бойбутугар биһиги буоллаҕына, мы в заднице диэн буолар. Потому что мы не в топе, мы на низинке. У нас есть Маус, которого мы никак в лоб не пробьем. Есть Е5, тоже будут кое-какие проблемы. Есть Паттон, Бабаха и так далее, и так далее. Короче, я говно. Я в полной дерьме. Полном, полном дерьме, в полной дерьме, в полном дерьме. Давайте увеличим звук, чтобы было приятно слушать. Итак, мы наблюдаем, как играет из Якутии Зохан Якут. Итак, смотрим. Я уже комментатор, я сам не играю сейчас. Это мой реплей вчера сыграл. А, этот бой вчера или позавчера. Ну, я точно не помню, что-то так. Так, смотрим, смотрим, как играет этот Зохан Якут. Кто-то предлагает ему разведку боем, что-то, как и так далее. Почему он не поехал вниз? Почему он такой человек тупенький? Или, может, это его собственная тактика? Никто ничего не знает, дорогие друзья, потому что он поехал наверх, потому что он знает, что не пробьет Мауса в лоб, Е5 и так далее, и так далее. Поэтому ему хочется дать кое-какие дамаженьки. Понимаете, да? Вы понимаете, о чем это я? Напишите в комментарии. Так, Шкода бардым. Ыстылары, короче, кәйтели бардым. Аллара уонна ити үһэттэн тахар бар эме уыным хуох курдук. Үһэ дон юққа хэбэтэ. Мен просто бу тоҕо манна кэлбит киһини диэханыр буоллахытына. Бу манна буоллаҕына именно мин бу манан таккыхпын буоллаҕына тоҕо эрэ достаточно танки танкалар бааллар. Бу манан поджимайсы гынаннар патаннаах инлаастахтарына иедään буолар. Ол иһин мин ыстыларга, во-первых, бастыгытан уран урон сайар барабын. Что я могу Хотутарский я могу их со своим пробитием 248, по-моему, было. Он Шкода кэлэр, ты выпадыган дибин, посторонись, посторонись, мерзкая тварь дибин. Шкода кэлэр. Но его не выцелить. Ладно, удираем назад. И тут Леопардов ты получает. Леопарду очень больно. Ему больше не больно. Кот-то. Леопард удирает. Арта дала ему на 650, сколько-то там, я не помню уже. И Леопард это не по ТВП. Пока показывает мастер-класс. Он показал, что такое дядька, что такое папа. Потому что Шкода Т-50 на 10 будет это есть будет ТВП. И поэтому, как его отец ТВП вышел и раздал барабан, и все. Нету больше Шкоды. Такова же. О! Центурион 1. Сразу, сразу замечаем. По таймингу работаем. По таймингу. Ничего не должны потерять. На тебе! Так, теперь давайте в каток. На тебе! Прям в каток. Ага, в каток есть. Нормально, но по нему никто не работает. Очень-очень жалко, что по нему никто не работает. У нас тут елочка. Ой, елочка, хуелочка. Ладно. Но Центурион все еще иккистээн метр Такабыт. Ах, ты кто? Бак! На! Бац! Все, 1400 урона есть. Ок-ок-ок-ок. И показывается сразу 130 ПМ. Зохан Якут это видит и сразу думает, что он там стал? Как вкопанный. Он его сразу. Приказ сверху убить любой ценой Су-130. А Зохан приказ выполняет. На тебе, солдат бога. На тебе! Все. Молодец. Все, уже 2100 урона. Так, сердуха есть. Так, теперь... Теперь показывается арта. И видите? Арта маннык я, в принципе, я его могу забрать. Но почему я еду дальше, а не останавливаюсь и начинаю сводиться долго-долго? Потому что я знаю, что Центурион один, син биир киһини ылар. Короче, ылар. И моя цель такова, что я должен забрать Эмиля второго. Он ошибается, и тут у нас более-менее проблемы, чем там. Артаҕа биир успейдаабаппын. Ну вот, ага, как я, что я ожидала, следовало ожидать. Центурион убивает его. Мен на пойма турбу похтайтым, он на тайминг, мен бартын үтәрби похтайтым. Олин, хас бидде күннен қандағны бараман. Ни секунды не надо там просто так в пустую, в тупую стоять. Надо двигаться, надо играть более аккуратно по таймингу. На тебе! Эмиль второй. На тебе! Барахан нет, это бардавит-то. Так, когда говорит, Эмиль второй сразу начинает. Что случилось? Что случилось? Помогите! Помогите! Он что-то там кричит. Но никто его не слышит. Так, Эмиль второй ынараа өттүн турар. Ис уулаах Центуриону көрөн турар. Ону билэн бараммын бу киниттэн киниэхэ сюрприз, сюрприз, motherfucker. Я тут, молодой человек. На тебе, Дивин. Противник повержен. Так. Приказываю готов. подержать дальше. И что я делаю дальше? Идти, елка. Во, молодец. Что я делаю дальше? Рассказываю, да? Мин билигин буоллаҕына. Мин билигин буоллаҕына бу дьоннор манна бардылар. А, манна баттаммата буолуо да. А, ПТ-лар буоллаҕына аллара сылдьаллар ол иһин билигин ПТ-лары да берайдылар түһүөхтэрин сөп. Или же артаны ылаарылар дальше маннык барыахтарын сөп. Ол иһин мин бу манна кэлиэх суохпун наада түргэн соҕустук. Опять же, я должен это делать по таймингу. Или аллара түһэн эрдилэр ытыахпын сөп, или артаҕа баралларын эмиэ ытыалыахпын сөп. Биһиги маннык бисиге туруохха надо. Постоянно двигаться надо. Хап-хап. Туда-сюда. Бегать, бегать надо. Так, КПЗ. За артой погнал. Арта барахан ытаан соҥоон нет бэйэтэ барда бүттэ быһыылаах хаһыы бу буту хаһыы хаһыы. Дьаабы таанди. Так, тап. Во! А, так его. Так, КПЗ заберет, да? Кто-нибудь? На, вот, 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 вот. Так, билигин буоллаҕына Е5 көрүөххэ надо. Маннык гынан өйдүм. Көстүбэт, көстүбэт. Значит, что надо делать? Правильно, надо менять позицию. Ожа бары, ты манан тураҕын. То я выжидаю. Вдруг появится или что? Аны баҕар миэхэ да кэлбит буолуон сөп. Кэннибиттэн, маннык кэлбит кэлиэн сөп. Амаустар, ты нах, Шкода Т-56 разбился? Да ладно. Ой, елка. Мой дамаг. Дьаабы. Так, Е5 үөһэттэн алларааҥҥылар сайтылыы турар. Низинаҕа баар дьоннору, ону кытта мин сразу сүүрэн тиийэбин. Не барастыгын маппы беге. Беге жестко быт. Оны сразу, ытыалаан киирэн барабыт. Пакай. Попадение, попадание в гуслю. Расшатали. Вы ему этого не кусочек. видели. Это глюк. Это одном. Это мастер-класс, как нельзя стрелять в танки. Понимаете, да? Обучающая программа, ребята. Кыратык үөрэтэбин эһигини. Инники тахытна хоту пакеттен. Е5 борска то есть юби пыһыылаах миэхэ наадыйбат. Цель А поражена. я это не прощаю. На тебе, декали на. Попал в гуслю. Папа, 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 попал в гуслю, папа. Папа попал в гуслю, диэн буолар, ребята. Онно билигин кини миигин мантан кэтэһэр ол иһин мин. Үөһэттэн кинини спокойно хаайабын, ол иһин үөһэ тахсабын. Ну он дурачок, по-любому. Оны бошка на хастюбики, говорите. Во! Пробитие. На тебе, все, Отличная 5400 работа, урона боец. есть. Готов. Инник күлүөхтээххит, инник оонньуур буоллаххытына. Инник кэмнэргэ. Пахай, блин, як тайгер хаалла. Ити Шкода Т-56 алдьамматаҕа эбитэ. О, чахин олохтоох. 1400 урона. Бар. Надо полностью его добирать. Надо его забирать, ребята. К-91 кэллэ. Ону маннык кэлэн бу урон быдьа дьоннор ылаҥҥыт түннөргө да иһихтаахыт. Аллараа түс өллүн. Ничего страшного, өллүн. Хаддах союзниктар көллөр түгүнүн ох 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 оннуктарын билиммэппит биһи түннөргө тааһыбыт оччоҕуна биһиэхэ урон. Хаан баҕар бээҕин токуйдуохтаахын бээҕин бэйэҕин сука онньоот эбит. Оннук гыммаккыт итэҕэйдилэр быһылаах. Көрүн эрэ бу. Кэлэбин онно. На тебе, ты что ты? Поговорить хочешь, что ли? Диэн бараммын ытыалаатым. Як тайгын ньүбэтэ барда бүттэ. К-91 ыннараатынан барда. К-91 ытыам баар. Гамам. Уугуна тиийбэт хайдахты. Көрөр, көрөр, көрөр. Неудачник! Такое бывает. Он говорит, папа Зохан кэлэр уонна буолла Что ты хотел, твою-то мать? Четвертый фраг. Все, 6600 урона. Понимаете, да? Вот на восьмерке. А, с топами. 6, почти 7к урона. Это мастер, это круто, и так далее, и так далее, и так далее. Но сейчас будет жарко. Напишите в комментарии, как вам бой, и так далее, и так далее. И лайки там. Кстати, лайки ставьте. Не надо юлить! Уонна хайаан, билигин буоллаҕына. Сразу мы смотрим следующий бой. Теперь на Шкоде Т-44 Ростелеком. Шкода Т-44 Ростелеком это тариф игровой. Да, дьоннорго баар буолар. Вот. Миэхэ оннуктаахпын ол иһин баар миэхэ. Но, билигин, сейчас будет самое жаркое, потому что знаете что? Теперь хайа муҥун? Хайа муҥун мин куруук хара батталга сылдьыахтаах. Тоҕо мин куруук топтары кытта оонньоон тахтаахпыный? Дайте Зохану тоже быть в топе хоть раз в жизни! Все! Я в топе, ребята! В топе, в топе, в топе! Ха-ха-ха! Не надо юлить! Сразу там начинается. А, ты был в топе! Ты же в топе играл, Дерибас и так далее, и так далее. Ты дурак! Это же ты в топе, в топе! Что ты хотел? Ты же в топе, дебил! И не могу строчите, да? Строчите. Я знаю, чувствую сразу. Вот смотрите, поставили на паузу и сейчас... Так, а карваки, петуки, топка у него буинтар будет. Раскусил я вас! Не надо писать ничего пока что. Ну, в топе тоже бывают сложности. То где-то обычно, когда я попадаю в топе, мои союзники умирают за 2, за 3, за 2-3 минуты. Хэп. Ол иһин буоллаҕына в топе мин элбэхтэ сливайся гынааччыбын. Честно признаюсь. Но тут я уже кыыһыра У меня уже нервный стресс, нервный тик работает. Поэтому я хочу победу. Почему я должен проигрывать в топе? Диэн бараммын кыыһырдым, он сразу, сразу, сразу наблюдаем, как играет Зохан. Зохан здесь всем конец. Правда ли это или неправда? Сейчас мы узнаем. Сейчас, сейчас, сейчас мы узнаем, ребята. Вот что-то начинает, что-то намеч... Прогноз погоды дает мне, что будет жарко. Сегодня будет жара. В этой схватке. Ага, аһара жара буолан мууспут ууллан уонныгар барбатахпыт конечно. Так, сразу ойон таххамын онно Лева көрөммүн харахха таас харахха пас ытамын гыттан. Пробивай. Поговорим. Бэйэбин харахха. Ол этэбин. Наһаа хараххытынан көрүмэҥ. Хараххытынан. О, ылты дьэр. Ону кытта ылтыны кэтэххэ пац. С уродом, с уродом. Уонна той ынырык күүскэ маҕайа маҕайабын. Кэтэххэ. Кэтэххэ пац! Ёппасыма. Көрүнэрэ, көрүнэрэ, көрүнэрэ дальше барда. Кэтэххэ айтарама. Көрү. Көрдүт, көрдүт, көрдүт. Разбился. Гамамын кэтэххэ маҕайа маҕайабын. Маҕайа маҕайабын. Отой ынырык күүскэ. Хаамай туох баар күүспүнэн. Ыламмыт. Бац! Сайпар. Сүүрэ сүүрэн кэлэн бар. Татан! Колобок разбился. Итинник ыталлар. Күүс маҕайа маҕайа. Ту! Бang! Төкүнүйэл разбился. Ыараннык төкүнүйдэ. Аһара күүскэ таастым. Ити өлүһүн отой туун ити равновесиетин туппап буолааллар. Инник аһара күүскэ туохтаах. Ок ок ок. Бызынды көрөбүн, лач көрөбүн. Ону кытта бызы буоллаҕына мин диэки көрөр. Көрөр, көрөр, уол кисиэн баҕарар. Акаары, дурачок. Да ну ё-моё. По-любому красный рак. Хоп, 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 хоп. Лёва кисем бар була. Кырдыгынык хоп-хоп бербеккелем бар була. Так, вызыны, вызыны релибит. Обрабатываем, обрабатываем. Ну, арта, я посмотри, не мешай, пожалуйста. Обрабатываем, обрабатываем. О, молодец, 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 молодец. Ну какой же дебил, а? Кусок говна. Ити мин союзниким буолуохтаах. Мин союзниктарым обычно инник буолааччылар. Ити туох буолбут киһитэй? Ити эрэ бархаҥҥа назааттаайын дииллэрэ буолуо. Ал назааттаата. Аха назааттаата. Так, билигин мин үөһэ таххар кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ, о, Штур Эмиль, тоҕо диэтэххинэ Бураск өлбөх олохтоох. Так, тохтоо эрэ. Опа! Штурмиль надо! Усерта дополняет, да ладно, это круто. Это круто, это круто, это ништяковое, ништякское. Доктор? Так, дальше будет что? Так, мы, но мы проигрываем. По ХП, да? Эй, что было? Нормально было, нормально было. Так, я тут уже присматриваю, что мне делать. Ан анализирую. Картабын көрөбүн, картабын көрөбүн. Тяжтарым хин тураахтыыллар быһылаах диэн көрөбүн. Ну, я думаю, я жду этого вызашку. А! Сразу на сигнал биэрдилэр. Манан үөһэни эмиэ көрөбүн. А вдруг бурундук, бураас кинтэн ойун таххан кэннибиттэн ытыалаары ойун таххан сөп. Үөрэ аалама. Онто куйдун үөһэ таххыбыт кииди уохту диэн. Ону ытта. Бузы таҕыста, бузуну сатабыт. И пробил. Сыһатабын. Уонна көрүнэрэ бу билигин, бу билигин, а, мин буоллаҕына ынырык түргэнник хип билигин туох-туохтаахпын. Левалаахха барыахтаахпын. Тоҕо диэтэххинэ 150 өлө алла, бараххаанчык ханна эрэ манна киирэн өллө. Ону кытта бу дьоннору билигин бу дьоннору бу, бу үс танка уонна үсү үһэ бураас баар уонна алты баар биэс танка бу икки дьоннору өлөрүөхтэрин наада. Оннук сыаллаахтарын мин ыраас иһэрэйэбин, биллим. Уонна буолла кинилэр балары өлөрөр кэмнэригэр мин босхо урон дамажы гыныахпын наада. Ол иһин барах суйан түргэнник ман мантан бар бар ноко. Во! Меня слушается. Понимаете, да? Оны көр бу Лева кэллэ. Леваны тыхпын надо. Тык-тык-тык-тык, успей, да, давай! Тон-тон-тон, ок-ок-ок-ок-ок. Ёп, посмотри, Т-103, гребаный Т-103. Кэллим, кэллим, уонна... На тебе! Ага. Билигин буоллаҕына сразу. Работаем дальше. КВ-2-ны түргэнник олохсуохпутун надо. Кини КДТ уһун, кини чумо и так далее, и так далее. У нас преимущество во всем. Оны буоллаҕына бу бу хайа кытыытын тутуһа дьабын. Көрүнэр тоҕо диэтэххинэ бу үөһэттэн миигин мантан буола бу бураас ойутан таххан сайтылыан сөп. Ол иһин как можно маннык кытыы оҕус сылдьыахпын надо, понимаете, бит да? Уонна по катку работать надо. Лач. Ага, по катку дал. Гусля задамажена. О, бураскым кэллэ. Көрүөххэ эрэ. Бураскым кэллэ. Ытырдыы турар уже көр бу өссө кытыга туруохтаайыппын көрөнөр бу. Билигин уже получайдыбын. Эбит. Ити. Уонна кэннилээтим. Расшатали ему Билигин куточек. уже маннык гынабыт. Наводчик, очнись. Так. Наводчикпын оҥостуйна. Бо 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 бо. Пантера барда. Ага, КВ-2-ны ыллар, мен бураскыны ошибается. Оны мен бурастыгым маппын. Так. Так, бурас хас олохтаах хаалла. Тыһынчалаах уонна 369 понятно. Тыһынчалаах 369. Ону көрөн бараммын мин уже билигин кинилэргэ тахыахпын сөп. Но я думаю, у меня 553 хп. У них 1000. Тысяча! Тыһынча диэн лаат 200 биһоннунутар буоллахпына түттэ тыхпын наада бурасканы. Ол түттэ бар кини биир, биир барабанынан миигин өлөрө. Тогда как быть? Как я должен его убивать? Э. Такое не танкуется. Вот, бізі марыңты чаппаллан тұрар, оны кытта. Ту, барке бар дегар. До свидули. До свидули, конечно. Так, көрөк қара. Ага, бурас тыынча олохтоох чафты 306 маарын курдук. Ничего не изменилось. Ону кытта мин токуйдуун. Хитрый-хитрый план Зохана. План работает не всегда. Оли манныкынаат. Я на, полной, на полном ходу барабын, оны бу киһини түргэн оостук тараанныахпын наада. Тоҕо диэтэххинэ кини тыһыынча олохтоох буоллаҕына, мин маассам, кини маассатынаа быдан элбэх, кини буоллаҕына. Тем более картоннай. Иннигинэн гынан мин киниэхэ элбэх олох шот элбэх олоҕун хүтэриэхтээхпин. Ону кытта у меня есть броня, ону кытта у меня есть алта күнэн бу өлүн бу и специально тараҥҥа бардым. Өйдөөн кэбиһин, тараҥҥа. Похуй на чавпи. Даже ыттым уонна таран. 464, 469 таран уонна көрү бу хоруйа маны эргитэбин. Понимаете, да? Хоруйа маны хап-хап-хап эргитэ Нежданчик. Аны билигин чафини кытта хааллым. Ыллым хап ити тарааннан ровно ыллым. Билигин чафи миин хотутуон сеп. Оччоҕуна мин өлөбүн. Эмиэ. Ол иһин билигин постоянно маннык хамныы дьаханаар. Хап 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 хап. Оччоҕуна буола ынылдыга тыһыллаатаҕына переведенка мүлүөлиэн Көрү бу. Хап, дер, дергаюсь. Хап, көрүнэр. Иди, танканул. Хап, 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 хап. Пас, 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 пас. Хап, хап. Тугу, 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 тугу. А, тугу, тугу, кэссе кымаарана. А, кэлэр, кэлэр, кэлэр. На тебе. Одним меньше. Нормально, кырдык маннык. Хап, хап. Четвертый в копилку. Хап, хадараны. Спокойно. Хап, хап. Кэлэр манна. Кэпсэтии барда. Хап, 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 хап. И все. Бурасига уонна ылтыны 500 эрэ хаппылаах кэлэммин барыларын иккиэннэрин дьаһайта эстим. Роган здесь! Не надо здесь! Дырка в жопе. Написать в чате, что я дебил! Так, 30... Бо, ити эмиэ киирдэ. Бу дьоннор акаарылар кэннилэринэ сылдьаллар. Онтон билигин манна эмиэ туһунан тактика. Барыта тактика хотторон аҕай иһэбит. Көрө тыһыынча үс аҕыс үс тыһыынча түү. Икки тыһыынча хаппыннан хотторо сатабыт. О алтыстарга өлбөх ити аата. Ону буолла мин маннык гыныахпын наада. Мин бастаан манна эмиэ тактика мэйии үлэ үлэтэ буолла. Бу шахмат буолла бу онньуу дигинэ. Бастаан бызынылыхха наада. Ап. Аха. Молодца. Онтон билигин Онтон билигин, билигин атын киһи эбитэ буоллар, урукку эбитим буоллар мин бу манан алларааннан низинна маннык бараммын тытырыштыырыларга тэһэриилэһэрибин өлүөхпүн сөп этэ. Тоҕо диэтэххинэ икки артаа баар. Икки артаа миигин спокойно забирают. Тытырыштыырылар өссө хотутуохтара. Онтон икки артаалар миигин хотуталлар. Плюс у них супер хелкат. Эмиэ хотутар. Ол иһин мин токкуйдуу түспүтүм сразу токкуйдуу түһэбин, я сразу думаю, надо уничтожить то, чем является самой опасной угрозой для меня. Опасной угрозой для меня эти две артоводы, потому что их никак нельзя танкануть, ребята. Вы знаете, вы те, кто играют в эту игру, знают. Арта это опасно. А размениваться с ними я не могу, потому что у меня хп нету. 497 уроннаахпын гаман дигинэ 5 күүс уроннаахпын. Тоҕо диэтэххинэ маарым былайыным киирбитэ көрбүккүт 3485-ка. Оны билигин артаалары көрдүбүт. Ищем, ищем этих гребаных тыт расов. Оны артааларга кэлэбин, көрдүүбүн, ищу. Цып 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 кс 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 кс. Ханна итиччэ ты туох диэн буолар. Цып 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 цып. Где ты, курица? И тут артоводов, к сожалению, нету. Олата бу диэки бааллар. Ага, это меня мин сразу хэрэбин. Ким миин светтен хэбин маннык турдахпына, это, конечно же, супер хелкат эрэ. Ол иһин билигин эмиэ. Уже көрү бу. Хамныыбын. Хап, хап, хап тан. Танкую диэм курдук. Хап, көрү бу. Хап, хап, хап. Прям в каток. Кынныбыт. Уонна буоллаҕына билигин арта көһүннэ. Арта көһүннэ миэхэ хаамай угрозанылыхпын надо. На! Все. Я красавчик, я лучший. Так, воин бар буолла алта фрактаахпын. Апа. Мой седьмой фраг. Блин, таптырыахпын надо. Ол иһин отой пиксель көрүөххэ надо. Она кары тэсте. Так патада буоллар хим биирилер кыа Один и будет Редли. Редли Уолтерс ылыахпын надо билигин. Билигин икки фраг ылыахпын сөп. Эсэдик, аха, артааны көрдүм. Артаа сылдьар. О, блин, фугас иттибэккэ да. Чоболу. На тебе. Пробить, пробитие, Бес пробитие. тыһыынча эттүү сүрдүм биир даҕаны. Өссө били 205 эмиэ уруоннаахпыт, былайыммыт 6 тыһыынча уруоннаахпыт. Артаа орыйан куотар уонна. Көр бу специально мииттэ өлүмээри. Собака. Ну ты тварь, а. Редли биэриэхтэрин баҕарбаттар. Хэттэ фрагтаахпын. Редлини кытта өссө бу фрагы бартын да ылыахпын сөп дигинэ. Тоҕус фраг. Буолуон сөп этэ. Ону кое-кто гребаный Т-103 бачча тащигыммытым кэнтэн биир да фраг биэрбэтэ көрү бу. Редли биэриэхтэрин да эпэтэ. Көрү чмо, а? Вот такие вот засранцы живут. Та хотя киниэхэ эмиэ без фрагтанна боец оҥоро сатаабыта буолуо. Гамба. Ну, Редли вас биэриэхтэрин эбэтэ кыратык суобастаах дьон эбитэ буоллар, но что вы думаете по этому, по такому поводу про таких игроков? Как вы думаете, он правильно сделал, неправильно? Хотя, да, с точки зрения все правильно сделал, потому что ему плевать на мои медальки и так далее. Ну и мне плевать, дигина. Гынан баран, гынан ба дьоннорго нырык куһаан буолааччык, дьон барыта мин курдук буолбатах, а дьоннорго хинне Редлига били Редлига наадыйар дьоннорун өлбөх буолааччылар, ону инниктэргэ инник быдьаанлахтарына куһаан баа буолааччык. Ол туһунан эмиэ ханаҕатын суруйун. Уонна бу икки бойдарбынан ханаҕатын суруйун ханнык бой вам больше всего понравился на Т-44 100 Ростелеком в топе или в низине на Шкода Т-56. Ханнык бой хаамай ордук дии Уонна уонна напишите, ну, туох диэн бэйэҕит аналитикатын, тебе просто повезло и так далее, и так далее. Я знаю, манна 6 тыһыынча уран хайдым, Т-44 стоға, уонна уолла Шкодаҕа 6 тыһыынча 6 хайдым. Вот, это хорошо, по моему взгляду. Уонна буоллаҕына мастерной бой диэн урут тэппитим билигин да тэбин, это просто везение. Мне просто повезло в этих боях, и лайки ставьте, и хэштег «Мне нравится вот мне нравятся вот такие видосы» диэн суруйарын внизу. Тогда бу курдук бойдар өссө элбэх буолуохтара. Ча ладно, ребята. Халлыгыран бүттүм. Чао, пока, папа, папа, какао, папа, папа, пока.